Комиын водзӧ могмӧдӧны уджӧн торъя военнӧй операцияысь воӧмаясӧс. Передӧвӧйысь воӧм 992 боеч аддзисны нин удж. 56 сулалӧны учётын. 44 мортӧс ыстӧма велӧдчыны, ӧкмысыс «Демография» нацпроект серти. Та йылысь юӧртіс республикаса юралысь. Нӧшта ӧти отсӧг — Б категорияа водительясӧс торъя программа серти велӧдӧм. Торъя военнӧй операцияысь кокъяс доймалӧмӧн 10 воысь босьтасны тӧдӧмлунъяс да пырасны уджавны Яндекс Таксиӧ. Сёрнитчӧмыс эм нин, юӧртіс Владимир Уйба. Казьтышта, водзынджык президент тшӧктывліс апрель 15-ӧд лунӧдз дасьтыны уджӧн могмӧдӧм серти план. Комиын сійӧ эм нин. Олӧмӧ пӧртасны майын. Сэтчӧ пырас и удж сетысьяслы эмбурӧн могмӧдӧмысь сьӧм вештӧм да вермытӧмаяслы уджӧн удждон сетӧм. Медводдза, коймӧд, квайтӧд да кӧкъямысӧд уджалан тӧлысьясысь. Содас удждон и ас делӧ восьтӧм вылӧ. Уджтӧмалысьяслӧн сійӧ 164 сюрс шайт, а торъя военнӧй операцияысь инвалидностя воӧмаяслӧн лоас 350 сюрс шайт.